Normalde trenler hareket ettikleri zaman durmaları neredeyse imkansızdır. Bu çeşit vakalarda ise bazen hayvanlar yolun üstüne atlar ve genelde tren onlara çarpar. Bu görüntüde gördüğünüz gibi tren uzaktan geliyor ve hayvan ne yazık ki kendini hiç tehlikede görmüyor. Çünkü tren gibi kocaman bir şeyin ona çarpabileceğini ve onu öldürebileceğini kendisi anlayamadığı için. Trenin ona çarpması kaçınılmaz oluyor. Burada da anlıyoruz ki doğadaki hayvanlar doğadaki hayvanlardan korkuyor ama ne yazık ki bazı nesnelerden ve araçlardan korkmuyorlar. Bundan dolayı her sene binlerce ölüm gerçekleşiyor ve bu da ne yazık ki onlarca hayvanın telef olmasına sebep oluyor. Bu görüntülerde de gördüğünüz gibi. O yüzden eğer tren rayının üstünde bir hayvan görürseniz yetkililere bildirmeyi unutmayın ki böyle felaketler yaşanmadan önce tedbir alınabilsin dostlarım.